Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no peb tuaj mus xa khoom rau phauj Thom hauv Naj Mub dua, tab sis ntawm no yog pem Moos Cab na. Nram no yog es pem qaum zos Moos Cab, qaum zos Moos Cab es lawv lub zos Tiaj Nplej Laus thaum ub yom, tsis yog Tiaj Nplej Mos, tsis yog Tiaj Nplej Laus kawg. Ces nram hav nram zog nram cov tsev nram no ces yog nram lawv lub qab tsuas thoob. Nplej siav siav lauj, nplej siav siav ho. Tim tej no yog hav paj dawb, tsis yog paj iab yom, paj iab twb tawg zom zaws. Yuav txog peb caug lawm tiag cov phooj ywg. Ib xyoos dhau ib xyoos, kho siab kawg. Tej pob zeb pob tsuas no zoo nkauj kawg na. Puag thaum ub ces kuv nyob teb chaws Moos Cab no ces txom txom nyem, ces kuv nrog ib tug yawm txiv, yawm txiv Teev Lis nyob rau lub zos Nab Lam yom, los nyob rau Moos Cab no ces nws coj kuv wb mus txiav tej nyuag qij tsuas puag saum tej pob tsuas no, puag saum tej ntav tsua no nce tag li na kuv. Puag saum hauv tsua saud los yeej nce thiab, yog qhov twg muaj qij tsuas ces nce tag li. Ib lub hnab ces mus txiav, mus txiav cov qij tsuas lwj seem lub plawv tsis tau lwj na yom, coj los muag rau Suav ib lus yog, thaum ntawd ib lus 3,000 kij. Ces ib hnub no ces mus txawb tau li 10 lus, 10 tawm lus 20 lus los, ces kuj tau 20 30 phav thiab. Ces coj los kawm ntawv. Thaum ntawd lub neej ntawd txom nyem tas tas lauj, hais txoj kev txom nyem. Qhov no yog txoj kev, lub roob no zoo nkaus li yog mus saum puag saum es lawv lub roob qhua yom. Roob qhua saum no lawv hu ua Pham Qhaum thiab saum no. Kuv los kuj mus ua tej zaub puag saum no. Lub sij hawm kawm ntawv mos ib mos ob ces sawv ntxov no ces tsis laib kawm ntawv twb tuaj mus dob zaub de zaub ces los tav su, yuav rov qab los kawm ntawv tas lees nyob rau saum lub roob saum no. Puag pem no kho siab tiag tiag. Mus roob no sab nraud na. Tus choj no yog tus choj pem qaum zos Tiaj Nplej, qaum zos Tiaj Nplej Laus, qaum zos Tiaj Nplej Laus na. Peb thauj ib leeg sab hlau tuaj mus rau Suav ua lawv lub cav zom pob zeb nyob rau puag tom qaum hauv Naj Mub, taw roob Phu Npiab tod yom, puag tom ib sab ntug Looj Ceeb thiab. Es kuv lub yog lub hauv no, peb tuaj noj tshais rau hauv no. Ces tim no ces yog uas, yog ntxuav tsheb tim no yog ib yawg kwv. Tom no ces ib yawg Noob Xais thiab Hmoob Muas nyob tom Nab Xas Looj Ceeb. Ho lub nres kawg nkaus tim no yog ib tug yawm yij. Ces peb tuaj so noj tshais rau qhov no. Tuaj txog teb chaws no mas kho siab kawg nkaus li os. Yog tej qub teb qub chaw txawv tag li os. Qhov no ces puag nram nroog Moos Cab. Lub roob puag tim, saib siab siab puag tim no. Ces ib tseem kawm ntawv ces tsis muaj nyiaj kawm ntawv ces txom nyem ces mus khawb nag kos lub roob puag tim na. Lub roob puag tim sab laug nram no, mus rau nram lawv lub zos, tsis yog, mus rau nram tus dej, lawv tias dej Naj Cuab mus rau Naj Xoos sab nrad yom. Mas muaj nag kos kawg na, tab sis peb muab khawb khawb ib ntus tom qab no ces tej xub kuj khawb tsis tau ces nws ntshai lawm ces nws ua rau cov nag kos kuj nyob tob tob lawm thiab. Lub sij hawm ntawd 2005, 2004, 2006, txom nyem kawg nkaus cov phooj ywg. Tej zaum ntshe tsis muaj neeg txom nyem npaum yus los khwv khwv tas zog lub neej los laus li no. Ces qhov no yog mus rau lawm puag pem uas yuav mus, peb txoj ncauj ke yuav mus rau puag tom es, txoj kev no mus tshab rau puag tom zos Nab Xas. mus rau Looj Ceeb yom. Cov paub paub mas tej paub, yog tsis tau paub ces ntshe tsis tau paub thiab. Qhov no ces mus rau pem lawv lub Vas Nab Khiaum ntag. Lawv lub Vas Nab Khiaum ces nce qhov no rau pem tshab lub roob no pem ces pem cov pob tsuas pem yog pem Vas Nab Khiaum es lawv thaij zoo nkauj ntag na. Leej twg tsis tau tuaj los ho tuaj ua si thiab lom zem thiab zoo nkauj kawg nkaus. Thaum ub mas peb tuaj tua ntses hauv tej hav dej no mas muaj ntses kawg, nim no tsis muaj li thaum ub os. Dej ntshiab si xwb tej no. Qhov no rau pem no, mus rau pem no ces ntawm tej no ces yog taw roob Phu Npiab xwb os. Mas yog taw xwb tab sis twb siab kawg thiab. Thaum lawv tias mus roob Phu Npiab siab siab no los ntawm tus taw xwb ces twb siab li no na. Tshuav siab tshaj no thiab tsis tau mus txog li os. Peb yog tseem tab tom ua tshais noj. Lub caij lawv ua npus phim maij tej zaum kuj lom zem thiab tej no. Tej no tej zaum neeg tuaj ua si coob thiab. Mas ua cas ua tas es peb plaub leeg xwb cas muaj ib yawg nrad ntxiv twb plaub leeg thiab. Ntxiv kuv yog tsib leeg cas ho ntxiv ib leeg ntxiv ne, qhov tuaj ho. Thaij me no peb tau saib xwb yom, kuv mus saib yawg nrad seb leej twg. Cas tag kis no peb plaub leeg xwb cas muaj ib leeg ntxiv thiab, tsib leeg lawm. Thaij no rau peb saib, kuv mus txog pem tom hauv no mus teb chaws uas nas noog quaj quaj tau kuv mam thaij ib zaug ntxiv peb saib no cov phooj ywg na. No ces peb tseem tab tom mus xwb.